Učimo se gruziščina. Tema lekcije: kopalnica. Unitazi. Straniščna školjka. Unitazi stasačdomi. Straniščna deska. Tualetis kagaldi. Toaletni papir. Tualetis kagaldi stamčeri. Držalo za toaletni papir. Nižara. Umivalnik. Onkani. Pipa. Šhapi. Tuš. Šhapi stavi. Glava tuša. Abazana. Kat. Bide. Bajd. Abazani sarke. Kopalniško ogledalo. Abazani skarada. Kopalniška omarica. Abazani staro. Kopalniška polica. Pirsahoci sakidi. Držalo za brisače. Pirsahoci skakvi. Kavelj za brisačo. Šhapi sparda. Zavesa za tuš. Abazani shalića. Kopalniška preproga. Pirsahoci. Brisača. Abazani spirsahoci. Kopalna brisača. Heli spirsahoci. Brisača za roke. Sabani da sabanad. Umivalna krpa. Halati. Kopalni plašč. Saponi. Milo. Heli saponi. Milo za roke. Sapnis dispenseri. Dozirnik mila. Sapnis tasi. Posodica za milo. Kbilis čagrisi. Zobna ščetka. Kbilis pasta. Zobna pasta. Kbilis čagrisi stamčeri. Držalo za zobne ščetke. Kbilis čagrisi čika. Lonček za zobno ščetko. Šampuni. Šambon. Kondicioneri. Balzam.
Šhapi skeli. Gel za tuširanje. Abazani shrubeli. Kopalna goba. Peni. Sušilnik za lase. Šhapi stavi. Sabani da sabanad. Peni. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.